халықаралық ынтымақтастық. Кеден одағы біз үшін үлкен көмек болды, өйткені кедендік баж салығын төлемейтін болдық. Дамудың даңғыл жолы. Қазақстан кәсіпорындарымен бұрыннан бері жұмыс істеп келеміз. Қазіргі күні Қазақстанда жүк сыйымдылығы әртүрлі мыңдаған техникамыз бар. Экономикалық одақтың бір тірегі Беларусь Республикасы. Белгілі МТЗ Беларусь зауытына берілген техникалар бойынша біз факультеттегі мамандарды дайындаймыз. Арнайы репортаж осы аптада.